Autoridade Munisípiu Dili sei muda vendedór ambulante sira ne'ebé fa'an sasán besik uma adat Tasi Tolu ba Tasi Ibun. Diretór Guarda Munisípiu Dili hato'o lai hirak ne'e relasiona ho deklarasaun Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB, ne'ebé bandu vendedór sira atu labele hafo'er fatin santu uma adat Tasi Tolu ne'e, tanba fatin ne'e konsidera sagradu ona. Tanba ne'e, Guarda Jestaun Munisípiu Dili sei koordena ho Polísia Nasionál Munisípiu Dili atu muda vendedór ambulante ne'ebé sei kontinua fa'an iha fatin sagradu ne'e ba parte Tasi Ibun. Reklamasaun independénsia unilaterál, ami organiza hotu vendedór sira, hanoin fatin ne'e. Vendedór sira sai hotu totalmente sai, mezmu iha merkadu Comoro ne'e mak sai. Maibé liu tiha ida-ne'e, iha fulan juñu, jullu ne'e, mosu fali vendedór sira ami muda ba ne'e, kontinua mai nafatin iha fatin ne'ebé uluk sira okupa ne'e. Entaun, foin daudauk ita selebrasaun misa de agradesimentu ba ita-nia Kardeál Brasil, ekipa jestaun merkadu, ami mobiliza sira, hamamuk fatin ne'e. Maibé, konforme ita-boot dehan katak horikalan iha ona apelu husi ita-nia amu kardeál katak fatin ne'ebá sagradu. I ami nu'udar responsavel ba autoridade munisípiu Dili, i ami prontu para atu mobiliza hadook sira husi fatin. Ho medidas konforme ho Dekretu-Lei númeru 33/2008, ne'ebé nia kompeténsia katak atu kria ordenamentu área relijioza, ami prontu para atu muda sira, maibé ho kondisoens, ho aprosimasaun presu sira nafatin ho sira, para sira mós bele komprende fatin ne'ebá de'it ne'e relijiozu, labele okupa. Agora, estrada públika, ami agora sei hakarak fó hanoin katak sira muda ba fatin ne'ebé sira muda, anteriormente sira okupa ne'e, sira bele permanente ne'e, sira bele mai ne'e, iha estrada, sira kontinua ne'e. Antes ne'e, Autoridade Munisípiu Dili aviza ona ba vendedór ambulante sira atu labele fa'an sasán iha área terminál Tasi Tolu, maibé vendedór sira ulun to'os hodi kontinua fa'an iha área refere, tanba konsidera fatin ne'ebé governu prepara ba sira la iha movimentu hodi sira bele hetan rendimentu. Saneamentu Munisípiu Dili ho komisaun organizadora hahú hamoos ona fatin sagradu ne'e, hafoin realiza misa agradesimentu ba Kardeál foun Timor-Leste ne'ebé hala'o iha tersa-feira semana ne'e. Abraham Amaral, Tomás Soares, GMN.